agor y drws ar ddafad gyntaf i'w Cneifio. Mae Clive Hamer ar stondin 1, Gareth Owen ar 2, Elfed Jackson ar 3, Roderick Lynn ar 4, Rhydian Evans ar 5, a draw yn y pen draw ar 6, Rheinald Hughes. Beth ydy'r gystadleuaeth? Wel, allan o'r rhain o bosib y daw, Pencampwriaeth Cneifio Gwellau Cymru. A mae hynny'n bwysig, achos mae pwy bynnag sydd yn Pencampwriaeth Cneifio Cymru yn mynd yn syth i gynrychioli Cymru fel aelod o garfan Cymru ar hyd y flwyddyn, yn golygu hefyd bod yn cael y cyfle i fynd i'r gwellleiddiau aer, Pencampwriaethau gwellleiddiau aer yn Seland Newydd flwyddyn nesaf yn Masterton 2026, felly mae yna dipyn yn y fantol yn fan hyn i'r bechgyn yma. Clive Hamer, profiadol iawn, wedi bod yn Cneifio ers blynyddoedd, mae'n debyg. Unwaith mae'r tymor wedi gorffen yn fan hyn, yn mynd draw i'r Malvinas yn ystod y Malvinas. Ac o'n i siarad gyne efo'r person ar yr ail stondin, Gareth Owen, oedd yn dweud bod yn symud efo fo lenni. Yn anffodus, oedd y gwas ffarm yn mynd efo fo. Dyma neolwg ar Gareth Owen yn mynd ar y stodiau hirio. Mae'n barod mynd i anni mae Gareth yn hedfan. Chwarae teg, mae'r sgwrs na wedi gwneud gwahaniaeth. A dweud i hanes oedd o beth bynnag yn mentro fynd i Cneifio defed allan yn y Falklands efo gwellleiddiau, achos bod dafod o llai o wlad arni yn ystod y tymor wyna, mae'n golygu bod y ddafad yn mynd i chwilio am gysgod y rhag y tywydd garw, ac mae'n mwy tebygol o bydd hi'n dod ag oen wedyn yn y cysgod a bydd yr oen yn goroesi, yn colli wyn pan bod y defed yn llawn gwlan. Na chi ddiddorol, ynddo? Os biwch ar hyn te, Elfed Jackson, braich ti di fyny ar yr una. Yn Cneifio'r ddafad Benfrys na fel sef o'n Cneifio efo peiriant i bob pwrpas. 2 funud sydd ar y cloc ar hyn o bryd, ac mae Elfed Jackson a Gareth Owen a wir Clive Hamer ddim yn bell ar ôl o yn mynd i orffen yr ddafad gyntaf o 6. Blas gawn ni gyfle i roed i chi yn fan hyn, a dyna'r ddafad gyntaf lawr gan Elfed Jackson. Felly fo sy'n mynd â hi o ran y cyntaf i orffen y ddafad rhif 1. Gareth Owen i mewn ar gyfer yr ail ddafad Benfrys y fan hyn. Mae'r ein yn llawn glân wrth gwrs. Da ni'n gweld lot o Cneifio wyn yn ystod y dyddiau yma, ond defed llawn glân ydy'r hyn. Felly mae yna dipyn o waith fynd rownd rhain, a mae yna bwysau glân yna, a dyna di'r cynnyrch da ni'n ei drafod trwy'r wythnos yma yng nghanolfan Cneifio Meirion wrth gwrs, ac sy'n rhoi gwerth i'r gwaith i gyd, sef glân. Un o'r cynnyrchion mwyaf cynnaliadwy allwch chi gael yn y byd. Golwg ar Roderick Lynn y fan hyn, bron iawn a gorffen yr ddafad gynta. Ynta mynd o fel cath i gythrel fydd, chwarae teg iddo fo. Mae'r boes yma'n gyflym. Mi fydd yr bechgyn yma'n Cneifio rwle o gwmpas 100 a hanner, falle 200 mewn diwrnod, os di'r hwyl yn dda, os di'r defed yn Cneifio yn o lew. Ac mae'n bwysig bod y sgil yma'n cael ei chynnal, achos bod hi'n draddodiadol, mae dal galw am Cneifio gyda gwella. Gadewch i ni gael golwg manylach ar y cystadlu. Into the underline goes Clive, but it's Elfed Jackson and Gareth Owen still blow for blow on stands 2 and 3. Round the shoulder they go together. Round the rib and up to that backbone. Elfed Jackson, look at that, ladies and gentlemen, he's cutting a lot of wool off. Does a ddim ond un enw yn cael ei yngan yma ar lwyfan y sioe fawr 2025 o ran y Cneifio gyda gwellleiddiau. Da ni'n edrych arno fo ar hyn o bryd yn mynd rownd y gornel ar gyfer yr ochr diwetha ar ei 5 allan o 6 dafed ar enw hynny ydy Jackson. Elfed Jackson, mae o'n bell ar y blaen rwan i'r cystadleuwyr eraill. Clive Hamer sydd ar stondin 1, mae o allan efo ei 4 dafad ar 5 dafad rwan. Mae Gareth Owen sydd wedi cystadlu gyda Elfed Jackson yn aml iawn yn cynrychioli Cymru. Roderick Lynn wedyn ar 4 a 4 dafad allan gyda fo. Rhydian Evans o dal y bont sy'n mynd i mewn ar gyfer ei 5 dafad rwan, ac wedyn Rheinald Hughes yn y pen drawn ar ystodiad dwytha o'i 4 dafad.
Mae'r ein yn ddefed llawn gwlan, felly mae'n dipyn o waith Cneifio arnyn nhw. Elfed Jackson wedi newid I wella yn barod. Maen nhw gyd yn cario 2 wella, achos mae'n bosib iawn y bydd y min yn mynd ar un o'r gwellleiddiau yna yn ystod y broses o gystadlu efo 6 dafad yn y gorlan. Dyna ni gafal a dechrau ar yr orchwil ar y ddafad nes yma, agor y glân a lawr y goes ôl ydy'r archwil gynta. Golwg ar y Rodri Glyn y fan hyn wedyn yn tacluso I orffen I bedwerydd dafad o. Bydd hi'n mynd lawr y glefr yna mewn eiliad, a Gareth Owen wedyn, Cneifio'r taclus dros ben ydi o, ac mae gen fo ryw chydig bach I wneud ar y ddafad benfrith yma. A sbiwch pa mor gyfforddus ydy'r ddafad na'n edrych, tra bod hi'n cael ei chneifio gen fo, popeth dan reolaeth y coesau'n gwneud I gwaith, y llaw chwith na'n dal ryw chydig ar y cni yn symud o'r ffordd, iddo fo gael gweld llwybr y gwella trwy'r gwlan. Mae bob darn o'r corff yn gweithio pan da chi'n cneifio. Mae'r bobl yma yn athletwyr, ac mae o wedi proffesiynaleiddio fel crefft dros y blynyddoedd. A llawer iawn o hynny yn dod oherwydd y cystadlu safonol sydd yn digwydd yma ar lwyfan y Sioe fawr wrth gwrs. A mae'n dechrau gyda'r bobl ifanc yma. A llawer iawn o'r rhain welwch chi ar y llwyfannau yma yn hyfforddi'r genedlaeth nesaf rwan I gneifio gyda gwellleiddiau ac yn wir gyda peiriannau hefyd. A'r gamp ydi dysgu'n iawn wrth gwrs reit o'r dechrau. Dysgu'r patrwm, cymryd pwyll, cael y symudiadau yn iawn, yr trawiadau I gyd yn iawn, a wedyn ychwanegu cyflymdra. Mae ni ywch chi yr egni mae Elfed Jackson yn rhoi mewn i'r broses yma. A wedyn Cneifio yn fan hyn. Cneifio yn gneifio'r rhagorol, yn gwneud niferoedd sylweddol bob dydd efo gwellleiddiau, ac yn gwneud o edrych yn hollol gerllewol, yn hollol rhwydd chwarae teg. Ond unwaith eto mae'r sylw ni gyda chydig iawn I fynd wan ar y ddafad ddwytha gan Elfed Jackson braich TD. Ie wir, mae ferch o wedi bod yn cystadlu hefyd. Mae'r olyniaeth yn ddiogel ganddo fo. Mae Becca Jackson wedi bod yn creifio fo gwellleiddiau a heddiw'r bore. Mi welson ni hi hefyd allan ar y bwrdd yma efo'r peiriant ac yn cneifio'n rhagorol. Yn cneifio'n gyflym fel I thad, ond cyflym a thaclus, a dyna di'r gamp. Tafliad fanna yn y blaen o'r cnu yna, fydd y cnyddiau yma'n cael ei parchu, a dyma ni yn ôl â ni at y cneifiwr o fri yma, Elfed Jackson, chydig iawn sydd ar ôl gan y fo rwan, I gymer corlan o'n I edmygu o wrth iddo fo orffen yr orchwil am y dydd. Tybed pwy fydd Pencampwr gwellleidwyr Cymru. Fydd yn mynd ymlaen I gyrrychioli Cymru yng Ngharfan y wlad am y flwyddyn I ddod. Ai Elfed Jackson fydd o. Bottom goch I Elfed Jackson am rwan beth bynnag. Yeah, what a great share by Elfed Jackson there. He's a master of his work up there on stand number 3. So when we have the rest of the field there, Gareth Owen, he trades for home on street number 6. Rodrigo is putting the finishing touches for 5. Clive Weaver up the neck of 5. Where's the man there? Ffeinal up there on stand number 6. Finishing touches for 5 as well.